Mi puut ei tule. Selle aadressi, siis ei pea minema enam pikalt. Äkki mul õnnestub seda siit seda. Zoom. Ma ei saagi seda liigutada. Sellest tule kasu. Ühesõnaga ma ütlen, kes ei näe, siis ma ütlen, mis seal kirjas on. Ees on ikka eksju HTTPS. Kool on kaks kriipsu. Ma vaatsin eelmine tund, kui ma hakkasin, see läheb nii kaua aegade selle leidmisega. HTTPS kool on kaks kald kriipsu. Ja siis on ET, ehk siis viide Eestile, punkt wikipedia.org. Ehk siis... Nii, on see alguseks on klassikaline ja siis tuleb ET. Wikipedia.org. Kalkriips. Wiki kalkriips. Helivältus ongi see teema, mida me otsime. Ja kui tal on see leitud, te olete saavutanud sellise pildi,
ehk siis siis te võiksite selle ära endal bookmarkida näiteks, et siis on teine kord meil on seda vaja, kui ma veel leida et kui nüüd on käes, siis kopige see endal, kas teete linki, desktopi või mis iganes või siis bookmarkite ära selle nii kas keegi on mitte selle olukorras nagu tahti kõik sa oled leidnud ma ei liigu praegu enne edasi ma vaatan ka mis moodi teil näitab siin telefoni on üks vahend kui kaibus on näitanud neid pead ütse on küll see ette muud seal on aga on küll asja nii jääda nii ma vaatan kus te seda jah olemas küll see tabel ka nii on hästi kõik jaa nii siis telefonis on natuke teine pilt teil, et otsige üles, kus on teil heliväärtuste nimetused selline asi. Klikige sinna peale, siis teil avaneb selline tabel. Ja seda vist on niimoodi ei läks. Nõus on vaadud ka nii väga et nüüd otsis, et tule siis eline siin nagu nii et teile ära näidata see, et kui teil tekib küsimusi vahepeal kodus ka, et või mis iganes siin on olemas kõik nimetused kuni nelja lippu roodini kui te siit alla kruvite siis te näete kvadraatne jaotus lineaarselt et ühesõnaga algab täis noodiga näete või terve noot vabandust terve noot ja kui palju neid siis üksteise sisse mahub eks siis nagu näete järjest kahega jagatult kaks tükki, neli tükki, kaheksa tükki ja siis on see sama jaotus siin puudiagrammina kus on siis jällegi terve noot pool noot veerand noot kaheksandik noot ja siin on siis harlike murdude näol nootide nimetused terve noot, pool noot, veerand noot kaheksandik, kuueteistkümnendik noot 32. Noot, 64. Noot kruvite edasi siis te näete nootide pikendust punktiga see loogik on just ära seletatud, on joonised pide ja fermaat lisaks siin all on veel kõik need mõisted, mida me oleme ka läbinud uuesti siis on nagu paus, takti mõõt takt näiteks ei tule meelde, mis see takti mõõt oli palupäeva klikite sinna seletab ära näiteks et lugeja eks see ülemine number teadupärast näitab mitu lööki on taktis ja nimeta näitab milline helivältus neiud et te saate kohe testida ennast et ma lihtsalt näitan ära teile kus te saate abistavad materjali ja tuletan meelde see selle
selle Vikipeedia link on olemas teil, siis lähete e-kooli, valite saad muusikaaine, õppematerjalid, sealt ülevalt e-koolis on see aken, eks ju, kus on need õppematerjalid ja miski sellisele veel. Ja siis te näete, sinna on pandud, seal on hetkel on käinud üks asi, see sama link on sinna pandud, kus te nii-öelda jõuate sellesse Wikipedia keskkonna. Nii, aga katsume nüüd siit üles leida. Kui te nüüd võtate ake endast tagasi, siis helivältus, ma vaatan, kus see telefonis ikkagi toimib niimoodi. Ja lihtsalt astun tagasi, noole kõks on tagasi. Ei, ma ka pikkis. Seda, et seal, kuna see, kuna ma olen näinud, et läheb teist linkida siin. Jah, ma saan ka, ma saan, et seal on see, mis see. Siis ma ka olen. Nii, siis ma olen selle, okei, las see jääb, ma olen siia. Ma võtan selle. Ühesõnaga nüüd, meie lõppeesmärk on siia, et ma tahaksime, et me jõuame telefoniga sellisesse appi. Aga hakkame siis minema otsast peale. Aitab siis selline asi, kui te panete otsingusse Wikibooks näidis kursus gümnaasium. Selline asi. Wikibooks näidis kursus gümnaasium. Ja siis, kui te olete jõudnud, siis ta peaks pakkuma teile sellist olukorda ja siit teie valige siis see esimene, mis ongi muusika kompositsiooni õpetus näidis kursus gümnaasium. Et siin on olemas ka muusika ajalugu, et ärge seda võtke praegu. Nii, et peaksite siis jõudma sellises saatnasse. See on tegelikult nüüd see link, mis on teile e-koolis. See on tegelikult see, mis on e-koolis. Ja siit hakkab siis kõik peale. Nii. Ja nüüd kruvime, vaata, telefonis kajuks ei ole seda peatükkide klikkamise võimalust. Et lähete näiteks, kui mina siin praegu klõmblen kohe siia. Et te peate kajuks kruvima nii kaua, kui te jõuate helivältuseni. Ja siis, kuni tulevad harjutused. Ja meid huvitab see, ma panen selle iire, meid huvitab tegelikult see harjutus 3. Ja kui täpne ole, siis see link. Et kas ma olen, kui me jõuame sinna, siis lähme edasi. Ja kui me selle lindil jõuame ja selle avame, siis samamoodi tehke see bookmarkik enda see ära. Kus sa nüüd oled? Te väiksemaks meil nagu. Sa oled praegu klubis väga mitte selles kohas. Sa valisid muusika ajalugu. See. Võtta mine siia. Siia. Ja vaata nüüd sa võtta seda peale see väljutus. Jaa, vaata. Jaa, või talle kui see. Harjutus. Võib võtta. See on ka õppimine, kuidas leida informatsiooni. Siin väga.
kes on juba leidnud, et meil igav ei hakkaks, siis siis te võite juba hakata lahendama seda. Kas et võite juba hakata proovima ja selles mõttes ma selgitama ja aitama. Kuulsite, et saadeti teile see link klassigruppi. Siis on nagu korra. Nii, ma arvan, et meid aidati praegu väga hädast välja. See on klassigruppis nüüd teile see link, mis viib teid kõmb sellesse situatsiooni. Nii, oleme valmis. Selgitan ülesande olemust. Räägin praegu ära ühe korraga, siis kui keegi ei saanud aru, siis ma hakkan vaikselt aitama selles mõttes. Et osad saavad kohe asjale pihta siin hästi ja siis seletan rahulikult eraldi. Nii, kõigepealt ma panen kohe sellise reegli paika, et kes näiteks teeb selle täna, suudab mul teha niimoodi, et ta teeb mul 10-10. Mis tähendab seda, et kui sa eksid, siis sa pead ära nullima kohe, sealt seal alt, eks ju. Et kui sa näitad mul ära, et sul on 10 järjestikust 10 õiget, oled astunud uuele lävendile. Täna ma lihtsalt tahan näha, kui paljude hoomat ikkagi nüüd seda teemat ja kus on minu puudujäägid selgitamises olnud. Ja ühesõnaga see roheline kast näitab seda, et kust kohast on puudu. See puudu vältus. Teie asja on siin nüüd kokku arvutada. Ja siin on teil valik. Teil on valik 4 valikut. Kas on pool noot, veerand noot, 8-16 noot. Nii, loen kohe korraks teile. Kohe selle tabeli teil uuesti ette. Et võibolla see on teile kõige parem vaadata see tabel. Siin on teil Ma teen niimoodi. Asi juureks selle. See on see tavaline. Et ühtlasi te näete seda jaotusprintsiipi, siis te näete siin ka numbritena nimetusi, eks ju, poolnoot. Saate aru, siis te näete ära, mis on poolnoot, mis on veerandnoot ja nii edasi. Ja siin te näete, kuidas nad üksteise sisse, kui palju mahub millegi sisse. Eks see poolnoodi sisse mahub 2 veerandnooti ja omakorda 4/8 nooti. Ja kuna 16 puudu, siis jällegi korrutage 2. Ehk siis siia tuleks panna 8/16. Siis on hinne 5. Ja ärge teised nukrutsedega, et kui sa näiteks täna öelge kohe, kui te ei saa aru. Ma vastasin ka eelmises tunnis viimase retkel ühe, kes nii ühte tükk aega, kui siis ma saan aru. Kohe
et siis , kui te olete ära vastanud , siis te peate uuendama loomulikult , siis ta genereerib teile uue , muidu ta jah , ei saa . ei , nüüd see uuendus lihtsalt . ei nagu jaa , aga ma panin . miks see kuradi . ja siis tuleb olema . mis oli veel . siis refresh ime pool nooti , refresh pool nooti . lihtsalt teen suval , ma saan alati selle sama . ei , tulnud . sa ei saa , sa ei osa seda esindada . see on küll kummaline , et väidetavalt vastas veerand noot ja ütles , et vale , õige oli veerand noot . oota , kohe katsetame . ma teen , sa ei saa jah , selles mõttes muidugi uuesti sedasama vastata , nagu selles mõttes ta ei lase nagu . tõmmata ma uuendan . seal võib ka vigu olla . seal võib ka vigu olla jah , et see võib täitsa võimalik olla . nii , et ta ei uuenda siis praegu . nii uuendab . aga see on lihtne , eks ju . ootame kohe . vaata , ma teen meelega mõne vale ka . see kuus , poolest viis ei ole kõige vahel . tead , mis sul on asi või ? mis sul juhtus või ? on see , et vaata , sul hästi see ei reageeri , eks ju . ja nüüd , kui ma nüüd tõenäoliselt ma vajutasin , ta võib-olla mõtles ja nüüd vajutasin uuesti , et ta juba praegu reageeris minu kaks vajutust praegu , et ma kui kaks korda vastan . ei , aga nüüd ju oli samamoodi oli praegu , nüüd ta luges õigelt . nojah . väga võimalik , et see on viga lihtsalt . no olgu . see on esimene juhus praegu . kuigi ma ei kujuta ette , kuidas see saab tulla . no koodis . see on koodis viga , aga siis ta peab ju . see tuleb üle kammida . see tuleb üle kammida lihtsalt siis jah . ma ei tea , et kuidas see , see saab olema päris valus onju . ei , see ei ole väga pikk . no vaatame , mis edasi saab jah . et aga see on väga hea , et sa sellise tähelepanu . kas see ongi põhimõtteliselt kõik , mis ma tegema pean ? jah , kui sa nagu praegu seisuga küll , et kui sa mulle suudad nüüd praegu kümnest kümne järjest ära ilma , ilma eksimata . siis on kõik . siis on kõik juba täna . uuendamine on see , uuendad , siis ta genereerib sulle . ja kui sa oled vea teinud , siis sa põhimõtteliselt peaksid nullima , sest ta jätab sulle vea meelde . et siis ta näitab sulle , et umbes kümnest näiteks kaheksa , kaks viga tegid . ma tegin viis õigesti . ma pean ära nullima . ma läksin kuuenda peale valega . tuleb ära nullima . noh , 15-15 . nimi kah , ütleme oma kõrvalt . nii , ja nimi .
et mul on eesmärk see , et me saame kõik enam-vähem sellise mingisuguse baasi selle rütmiga selgeks , et me saaksime need kaks varianti , mis me hakkame tegema . praegu me oleme tuima matemaatikat teinud ja siis on kaks asja . üks asi , et kas me suudame neid rütme ka nii-öelda lugeda , näiteks maha koputada , plaksutada . Ja muidugi lõpuks ma tahaks jõuda selleni , et me teeme neid aja peale , kevadel näiteks võib-olla . selliste õpilaste puhul peaks juba ajafaktori juurde tooma . õpetaja , kas sa pidid olema 10 järjest ? 10 järjest , jah . see tähendab seda , et sa saad iga . Olen karvik . vot seda , selles ongi asi , et hetkel meil ei ole seda raskemat . et see on see , meil on vaja seda , et sa oma panuse nimekirja .